Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan, terkhusus Mamre. I jenda isikapken kami kerna suplemen PA Mamre, tanggal 21 seh ku bas tanggal 27 Agustus tahun 2022. Bahan ogenta, Kuan-kuanen 10 ayat 5 seh 9 banci sioge i bas inganta sada persada. Temata, Jadilah kalak pentar guna kiniulin ras kesangapen. Kekelengen ni Tuhan ngerana kerna kepentaren erpalasken kitap Kuan-kuanen enda e me kap erkemalangen nandangi Tuhan. Jadi i jenda, iajuk Mamre kerina, jadilah kalak si erkemalangen man Tuhan, gelahna banci kegeluhen Mamre e maba kiniulin ras kesangapen. Janah kesangapen pe labo saja berbicara tentang materi, tapi kesangapen enda uga kita bisa mengucap syukur dalam segala hal i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi temata enda ngajuksa makana jadilah kalak si erkemalangen man Tuhan, gelahna banci maba kiniulin, bage pe kesangapen i tengah-tengah kegeluhen, e me kap selalu bersyukur dalam segala situasi. Tujunna lit dua, sada, gelah Mamre meteh maka kalak pentar ngasup erban kiniulin ras kesangapen. Kalak si erkemalangen nandangi Tuhan, ngasup kap ia, erbahan si mehuli katori paksa pe. Janah kegeluhenna pe maba kesangapen, kejuah-juahen, keriahen ukur i bas kerina situasi kegeluhenna. Si peduaken, memahami alu payo maka teknopangan penting ras erguna man kegeluhen. Mamre pe jenda iajuk makana arah menggunakan teknologi yang tepat sesudah panen, enda banci kap erguna nandangi kegeluhen. Jadi bagaimana kita mengelola apa yang sudah kita panen supaya nilai jualnya semakin tinggi, nilai ekonomisnya semakin tinggi, Dan itu tentu, ya, sangat berguna untuk mendukung ekonomita. Maka Mamre jenda iajuk memahami alu payo, maka teknopangan enda sangat penting bage pe erguna nandangi kegeluhen. Paling tidak secara ekonomi itu sudah meningkatkan ekonomi kita. Contohna, adi umpamana kentang langa ikelola ia sidayaken, ntah 10.000 sekilo me bage. Tapi setelah diolah dia, ntah jadi keripik sibahan, ya mungkin itu lebih tinggi nilai jualnya, 1 kilo asangken 10.000 ndai bage. Jadi secara ekonomi juga sudah meningkatkan ekonomi kita bage. Jadi, i jenda pe arah bahanta enda isingetken makana, i bas ayat 5, Kuan-kuanen 10 ayat 5, kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Mamre kekelengen Tuhan, kalak si erkemalangen nandangi Tuhan, ia akan panen i bas waktuna, enda me pengertin ayat enda. Tapi sangat memalukan adi lit kin jelma medem ia i bas paksa jam kerja, begitu ya, kira-kira. Sangat kemelanken kal enda adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Jadi biasana adi paksa rani kalak kerina ergiah-giah untuk rani me bage. Dan sangat memalukan ketika ada orang yang kerjanya hanya tidur i bas waktu jam kerja, maka i ja pe kita erdahin, Waktu erdahin, erdahinlah. Ola kari waktu erdahin kita tunduh-tunduh saja. Enda sangat memaluken man banta. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan, dia akan panen pada waktunya. Seh masana ia panen bage. La terulang bicara nuan-nuan ndai pe la terulang jumana e. Adi 6 bulan kin maka rani pagi e, adi nai kuinget ya. 6 bulan rani ia. La cengkeldeken kin. Ertina tidak terganggu pertumbuhannya. Enda me adi kalak si pentar. Jadi, pentar enda erkemalangen man Tuhan, janah la saja erkemalangen man Tuhan, beluh pe ia mengaturken waktuna, bage pe menggunaken waktuna alu mehuli. Jadi kalak pentar enda rani bas paksana, enda nggambarken pe makana kalak si erkemalangen man Tuhan bisa menggunakan waktu semaksimal mungkin sehingga dia memperoleh hasil yang dia tanam. La terulang jume, langa adina sisuanken pe umpamana cina, la sipesai, la sipupuki, la si ruahi dukutna, enda labo menghasilken me bage. Jadi berbicara tentang pentar erkemalangen man Tuhan, dia juga bertanggung jawab atas pekerjaannya, yang terbaik dia berikan untuk pekerjaannya. Jadi ayat 6, kalak bujur ndatken pasu-pasu, tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh. Lit sada laguta, lagu Kitab Ende-Endenta ya, bujur saja ukurindu dat me sangap. Kalak bujur, ku ja pe kebujuren e lalap si ngarak-ngarak ia. E maka i bas kebujurenna e, dia selalu diberkati oleh Tuhan. I bas kebujurenna e, dia akan selalu mendapatkan berkat-berkat yang tidak terpikirkan dalam hidupnya. Itu yang Tuhan berikan. Amin gia awalnya i bas kebujuren e, mon kita bujur pe kita tokohi manusia me bage. Tapi percayalah kita, aminna gia manusia banci nokoh man banta, tapi Tuhan labo. E maka ola kal mbiar guna ngelakoken kebujuren, sabap engkai kebujuren enda maba kita guna ndatken pasu-pasu. Tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh. Ya, jadi kalak jahat enda pe langa ka bo tentu jahat ia ngerana me bage. Lit kang enda jahat pe ia manis bana ngerana. Maka ola kita langsung kita tergoda dengan kata-kata yang manis. Sabap i bas perukur, i bas kalak si jahat enda, terbuni biak pemunuh nina, banci bas ukurna lit biak untuk menghancurkan, biak untuk menjelek-jelekkan, biak untuk memfitnah. Jadi manis pun kata-katanya, banci lit bas pusuhna enda hal-hal si la mehuli. Apalagi ka kata-katana pe enggo jahat me bage. Jadi, I jenda pe isingetken man banta kata-katata pe ola ka min kata-kata si membunuh. Ai si fitnah kalak dahndu membunuh kita me bage. Menjelek-jelekkan orang lain, menggosipkan orang lain. Bage pe kasar kita pada orang lain. Menganggap rendah orang lain. E pe kita enggo membunuh. E maka keluarkanlah kata-kata yang baik. I bas ukur si mehuli nari, pedarat kata-kata si mehuli. Ula ka bas bibir nca mehuli dari hati enggak gitu ya. Tapi i bas pusuh si mehuli, keluarkan kata-kata si mehuli. Dari perukuren si baik, keluar kata-kata yang baik. Bage pe dalam pikiran ini juga selalu memikirkan yang baik. Adi mehuli lalap si ukurken, kita pasti ndatken pasu-pasu. Ayat 7, kalak bujur jadi kesangapen si lalap inget kalak, tapi kalak jahat meter ilupaken. Jadi enda pe si ningetkenca man banta, adi mehuli perbahanenta, orang lain akan selalu mengenang. Tapi sada saja si lakoken si la mehuli, Enda pe mis ka inget kalak, e maka, mis lasam kerina perbahanen si la mehuli ndai. Jadi itulah pentingnya kita melakukan hal yang baik, ya, sabap 1000 perbahanen mehuli sada lang sisa deng mis inget kalak. Jadi mis lupa orang lain dengan kebaikan-kebaikan kita. Jadi Mamre iajuk i jenda maka tetap mempertahankan hal yang baik dalam kehidupannya. Sekalipun kondisi tidak baik, sekalipun situasi sekeliling kita tidak baik, tetaplah melakukan kebaikan dalam hidup ini. La pe mehuli ban kalak, tetap saja kita melakukan kebaikan, tetap saja kita ngukuri si bujur, ngelakoken si bujur, sabap engkai. Adi kita ngelakoken si bujur, upahta i bas Dibata nari. Kita mendapatkan berkat pasu-pasu i bas Dibata nari. Ayat 8. Kalak si rukur nggit megiken ajar si mehuli, tapi kalak si melasken kata-kata si la erluhu bene. Kalak si rukur nggit megiken ajar si mehuli. E makana respon kalak si rukur ketika dia diberikan nasihat, dia akan mengubah tingkah lakuna. Orang yang memiliki pemikiran yang baik, ketika dia dinasihati, dia akan merubah gaya hidupnya, dia akan merubah perilakunya. Tapi kalak si melasken kata-kata si la erluhu bene, orang yang berkata-kata tanpa memikirkan apa dampaknya, asal bunyi saja nina kin, enda maba kebenen. Sebab engkai? Dari cara kita berbicara, orang lain akan kenal siapa kita. Dari cara kita berbicara, itulah gambaran kehidupan kita. E makana perlu kal i jenda kita, ope kita melasken kata-kata si ukuri lebe. Si ukuri lebe maka si belasken. Gelahna banci orang lain pun tidak tersakiti dengan kata-kata kita. Kalak si rukur nggit megiken ajar si mehuli. Orang yang berpikiran positif, dia akan berubah ketika dia diberikan nasihat. Dia tidak memberikan pembelaan atas dirina. Tapi kalak si motu biasana, adi ia inasihati, dia akan mencari pembelaan. Tapi kalak si pentar, ketika dia dinasihati, dia akan mendengarkannya dan dia akan mengubah cara hidupna, ertina nggit ia mperubahi lagu langkahna. Ayat 9, kalak bujur nggeluh la biar-biaren, tapi penipu la banci lang ketunduken. Engkai maka kalak nggeluh enda, kalak bujur enda nggeluh ia bas la kebiar-biaren? Sebab bagi lagu kitab Ende-enden Tandai, bujur saja ukurindu dat mesangap. Kalak si bujur ku ja pe ia kebujurna lalap si ngarak-ngarak ia, maka la ia mbiar. Erkiteken ia nggeluh i bas kebujuren, dia akan selalu memandang orang lain nggeluh i bas kebujuren, e maka la ia kebiar-biaren ku japa pe. Tapi penipu la banci lang ketunduken. Adi kalak penipu lo banci tenang nggeluhna. Ntah kalak nge ntah lang, idah kalak nge ndai ntah lang. Nah, jadi la pernah tenang nggeluhna. E maka ola kal kita nggit nipu me bage, sabap i bas kita menipu e, bagi peribahasa, sepandai-pandai tupe melompat, sekali-kali jatuh juga. Uga pe jagona sekalak jelma menipu dan berbohong, sada paksa pasti ketunduken. E maka ola kal kita lit biak penipu enda bas kita. Urakilah bicara lit pe, adi banci beneken. Nggeluhlah i bas kebujuren. Adi kita nggeluh i bas kebujuren, la lit si man kebiarenken, sabap engkai Dibata teman si tuhu-tuhu. Jadi ndai jenda judulta i datas tekno pangan, pengolahan bahan baku menjadi bahan jadi sekaligus peningkatan hasil. Jadi jenda, i ja pe kita ringan kerina kam Mamre kekelengen ni Tuhan, i bas kam memahami kerna teknopangan enda, kami percaya, mamre-mamre yang memang bidangnya di dalam teknopangan ini, yang memahami tentang teknopangan ini, pengarapen kami bisa juga kam terapkan di tempatndu masing-masing, dan kalau ada ilmu sama kam bisa juga kam berbagi kepada orang lain. Jadi kita kerina pe si ngaloken Kata Dibata bas paksa enda, jadilah kita jadi kalak si pentar, kalak si erkemalangen nandangi Tuhan. Adi kita erkemalangen nandangi Tuhan, maba kiniulin ku bas kegeluhenta, bage pe maba kesangapen man banta. Kalak si erkemalangen man Tuhan, dia tidak terlalu banyak menuntut kepada Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan lalap ngataken bujur man Tuhan i bas kerina situasi geluhna, janah kalak si erkemalangen nandangi Tuhan la bene pengarapenna amin gia melala ujian-ujian dan pencobaan-pencobaan yang dialami. E me pentingna kita erkemalangen man Tuhan. Adi erkemalangen nandangi Tuhan kita, kerina maba kiniulin, percaya kita, lewat ujian, lewat tantangan, lewat percoban-percoban e, kita percaya itu semua mendatangkan kebaikan bagi hidup kita. Adi enggo bage carata rukur segala sesuatu mendatangkan kebaikan, e me ciri-ciri kalak si sangap. Langa adi mbue pe senta. Sehat pe kita lalap, tapi kalau rasa kuatir terus i bas kita, kita langa si sangap. Tapi pas-pasen pe geluhta, kurang-kurang pe rusur sehatta. Tapi ketika kita ngasup bersyukur i bas si ibereken Tuhan e, kita percaya ada rencana Tuhan yang lebih baik lewat apa yang kita alami, e me kalak si sangap. Jadi ngerana kerna kesangapen, labo saja adi kerina si terjadi e bagi ukurta, tapi ngerana kerna kesangapen, ngasup ngalokenca amin gia la bagi ukurta. Mamre kekelengen Tuhan, erlajar kita arah kitab Kuan-kuanen enda, maka ndai iajari kita i jenda, jadilah kita jadi kalak si bujur. Adi bujur kita, kita ndatken pasu-pasu. Adi bujur kita, kita ndatken kesangapen lalap iinget kalak. Adi bujur kita, kita pasti ndatken kiniulin i tengah-tengah kegeluhenta. Janah adi bujur kita, la lit kebiaren i tengah-tengah kegeluhenta erkiteken Dibata si nampati kita, ku ja pe kita lawes. Jadi, nggeluhlah kita i bas kebujuren bagi kai nina kitab Kuan-kuanen ndai. Ola kita tunduh-tunduh paksa rani nina me bage. Jangan kita membuang-buang waktu kita, tapi pergunakanlah waktu sebaik mungkin. Kalak si pentar, kalak si erkemalangen nandangi Tuhan bisa menggunakan waktu sebaik mungkin sehingga dia mendapatkan hasil i bas paksana. Dibata masu-masusa kata enda. Amin.